Ka pa nih lawmhnak tawmte chim ve ka duh ti caah khan kan kan caah ni sunglawi bik a si caah ka van sawm ve nak si. Hallelujah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing thawhṭhan ni ceu dawh ah a biakinn thiang ah amah thangṭhat kho ding le amah sinah lawmhnak biachim kho ding in caan ṭha caan sunglawi damnak kan petu kan biakmi kan Pathian kan siangpahrang Jesuh min in nan herhmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh tiah Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Kai lawm tuk. Kei in salpa le ka zong hmanh u kumkhua le upa kan si biachim le kan thiam ti lo le atu bantuk program ai te tukmi cung hna i bit lawmnak bia van chim ni ka ruah tikah hin kai lawm taktak. Hi resolution chimnak a ka petu caan ṭha ka petu nan upa te cung zong lawmnak ka nei i hika bia ngaitu nan dihlak zong nih biachim bal lomi lawmnak kan chim tikah hin ruahzia kan thiam law cun lawmnak tawmte van chim ka duh ta mi cu hi bantukin ka fale hna nih an nei ruang si loin Bawipa hi tuah duhnak he sau kan neihnak lungthin sau tuk cang an ti le caan ṭha tu an hmumi te bantuk Pathian Bawipa an van thangṭhatmi cungah hin kai lawm tuk. Bawipa tu nih an tuan kawlnak a thluachuah pe hna selaw an chungkhar nunnak hmai le nunnak ca zongah Bawipa Bawipa nih a nungmi Pathian nih thluachuah pe hna selaw cun Khrihfabu nan dihlak zong nih thlacamnak in bawm hna u law ceupi te zong in chungkhar thar dingmi an si. An herhmi vialte nan hngalh dih. Thluachuahnak ngeitu Bawipa sinah hin thlacamnak in bawm peng hna u law cuticun kan herhmi vialte ngeitu Pathian nih hin siang ngai in pek ko hna lai ti hi ka ruah caah hin kai lawm tuk. Cu kai lawmnak bia hi ka chim la lo ka ti nain ai sign lo nan tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu tutan hi Pathian dawtnak thawn tu thlan le hlei sarih ah khan rammi sinak cu ka hmuh ve tikah khati khan kan cu midang midang nan hmuhmi cu thiamnak rawk nan hmuhmi si le kei cu thiamnak tel bak lo zumtu hna nan thlacamnak le Bawipa dawtnak thawngin hmuhmi ka si tikah hin kai lawmhnak kha sang khun. Cu kai lawmhnak zongah cun hi an kan pek lio ah hin ram 40 le ram ruk in an kan pekmi kan sinmi kan tampi le ai kan i lawm cio ning hi ka khuaruah bak har. Cuti kai lawm tuk lio ah cun Bawipa nih bia ka chim ding kai ruah ko kha zong hmanh hi vawlei cung i a rawk khomi rammi sinak te hna man tluk nan nuampi keimah kan pekmi hna khamnak hi zeitluk thla chun ti hi fiang ten thei lo zeitluk nai lawm hnga. Vanmi hmanh sak khawh lomi thisen thangṭhatnak hla a sa kho ding na si hi zeitik hmanh ah philh hlah tiah Pathian nih a ka chim kai lam tuk. Cucaah cun Jesuh nih hin kan dihlak he kan tlanh kan cem ko ko le niam hlei le sang hlei tlanmi kan um lo a kan tlanhnak kan khat dih le nan zapi cung kan min ka ṭial cang a kan ti tu Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk. Cu vial cu kai lawmnak si ko la Bawipa tu nih caan sau tuk ca hin lawmnak dang chim bik tampi ka nei ko nain chim lo in cu vial cun Bawipa nih sunparnak ca si ko seh. Kai lawm tuk. Silole keimah nih ka van peh ve la le kan lunglawmhnak te kha van chim ve lo kha kai chir sual lai caah khan kha ka chim hlan te ah khan ceupi te puai kong ah khan sawmnak zong kha ka tuah le lawmhnak ka chim lo ah khan cun a ṭhat fawn lai lo caah khan lawmhnak te ka van chim ta hmasa ko la. Khrihfabu nan kan dawtnak khi ka hmun ah ka hmuh tikah hin kai lawmhnak mitthli hi a luang zeicahtiah kan i ruah lo ning tukin vei nan kan dawtnak nan nihlawh vialte siseh. cu pinah nan neihchiah chawva tiang zong in a hmun nan rat pinah nan kan dawtnak ka hmuh tikah hin kai lawm tuk. Bawipa tu nih nan retheihnak kha in theihpiak hna seh law thluachuah a let in in pe ko hna seh ti kha zei hlan te ceupi te puai ca kha a sawm lawng sawmmi lawmhnak chim lo kha cu kai rel ve lo caah hin ka van chim duh le biachim zong cu kan chim bal lo te kei hi mitha thir hi ka si le thir thluahmah hin ka van chim ko la le a ruah piak zia tu kha rak ka thiam ko ti kha a hmasa van chim kha ka duh. Le tuzing caan zong damnak a kan pek lawng salo nunnak a kan hlantu kan Pathian a hmasi bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Van chim awk tampi hlei zong khi ka thei lo le ka thinlung ah ummi te ka hnih khat te kha ka van chim ve la le Jesuh Khrih nih vailam cungah nan sual lo tiah biakhiahnak hi tling khitkhet tein a kan tuahpiak i cu a kan tuahpiak lawng si loin teitu kan sinak zong kha a kan hmuhsak i teitu nan si cang a kan ti fawn. Cu teitu kan sinak lawng zong cu si loin thihnak a thawh ṭhannak zong hi a kan hrawmmi kan si amah bantukin tho ṭhan vemi kan si tikah hin kai lawmhnak hi a lian tuk ti hi van chim ka duh. Le thawh ṭhan tuah duhnak thinlung te hi a luan ciami kum hnih ah khan ruah lo pin ka thinlung ah khin a um a um le chungkhar pumhnak te kan neih ah khin hi Bawikhum le a pa le ti ceupi lawng hi kan va si tikah 2025 cu DC ah kan kir cang la le thawh ṭhan kan tuah la ti kha ka hei ti hna le ka thinlung ah ruah lo pin a luan cia kum hnih i a chuah tikah khan thawh ṭhan kan tuah la. Bawipa nih damnak a kan pek i caan ṭha a kan serpiak ahcun ka thinlung te a rami si le Bawipa thawh ṭhan lunglawmhnak Khrihfabu ah damnak a kan pek ahcun kan hrawmnak kan tuah te la timi te ka thinlung ah khin a chuakmi kha si le ka rak ti lengmang. Ka chim lengmang chungkhar pumhnak kan tuah paoh hin lungte thawh ṭhan kan tuah la ti khi olnak hin ka hei chim lengmang le cucu Bawipa nih tuchun ni tiang ah a kan philhpiak lo i cu ka thinlung duhnak cu a kan philhpiak lo le tuchun ni ah thawhṭhan lunglawmhnak i hrawm kho dingin caan ṭha caan duhnung caan sunglawi a kan serpiak caah hin Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cucun ceupi te puai hi a van i neih tuk zarhkhat kan hung zarh Palm Sunday kha an puai kha si tikah a pa zong kha zeitin thla si hnga tuah lo si le ka ti pengmi a si ve. Cucaah cun ti kha kan vai ceih le sihmanhsehlaw a pa he kan hei ruahmi cu zia Khrihfabu ah cun Christmas kum thar thawh ṭhan an tuah buh bel bel khat chum cu kan i thawh ṭung lo. Retheitu cu Khrihfabu pei an si ko cu. Puai zong cu i naih tuk hmanh sehlaw kannih cu a min te cu hei kan si ko cu. Cu caah cun retheitu cu Khrihfabu kha an si ṭhiam ko lai caah khan Pathian nih damnak a kan pek i tikcu le caan thawh ṭhan tuah kho ding ni le thla a kan phakter caah hin liamter duh hlah u sih. Cu caah cun ai neih tuk i Khrihfabu a rethei ding an si ko zongah a thei zungzal cu hei an si ko cu tuah ko u sih ti kha kan thinlung zongah khan a um ve i Khrihfabu re a kan theihpiakmi nan dihlak cung zong hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu nih a let in thluachuahnak hi in pe ko hna seh. Thawhṭhan lunglawmhnak a kan hrawm khotertu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk. Caan a sau ko natein ka van pe ve rih ko lai. Tuchun ni tiang dam le rawm tein caan a kan hmantertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah kan hnulei in a kan dirkamh zungzaltu kan pastor te, sat pastor te le a kan hruaitu dihlak Bawipa nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh. Nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei tim te kha a hleice in chim ka duh. Tuan caan i kei ka chim dingmi cu lunglawmhnak lawng te si. Ka zumhmi Pathian hi a nung ti hi ka chung ummi thlarau nih a fil peng khawh caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Harsatnak bik ka tonmi vialte hi ka caah lunglawmhnak a ka thlengpiaktu lengmang hi ka Pathian a si. Cucu tuchun ni hin chim awk a ṭha lomi si. Tuchun ni ah kan chung tein dir ka duhnak taktak hi Pathian thluachuah kan tonmi kan hmuhpiak ve uh ti hi chim ka duh taktak mi cu si. Pathian thluachuah hi kan hngalh lo chungah caan tam tuk a rak kan hruaimi um. Kan hngalh cu nizan tini te rong lak taktak khi si. Cu kan lunglawmhnak tuchun ni ah a kan theihpitu nan si caah hin tampi lunglawmhnak chim ka duh. Tuchun ni thawhṭhan kan tuahnak thawhṭhan kan tuah te ko sih khi i phorhlawtnak si loin. Ti le rul te caah kan nih kan hei tuah kan hei thawm te khi si ko. Atu atu taktak na theitu taktak cu chungkhingtu inn te ah ummi tusun ah Pathian thangṭhatnak hmun ah ai tel kho loin ti rawl ca kan chumpiak khi tu khi co conglawmh awk taktak cu taktak tu cun si. Kan nih tham cu a min men te chaw le va tawm te a tho men men te khi kan si. Cucaah kan nih nih tusun nih ka chim duhmi cu Pathian thluachuah kan relmi tu kha van chim ka duhmi si. Tusun ni ek ah hin fanu puitling cia bak mi fanu fanu thar mi kan pek tikah hin lunglawm awk ṭha lo. Fapa nei paoh cu fanu rosung nei chih kan si tikah hin a lung dang lian tuk hringhran ti hi chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuah hna seh law mah le an lamtluan ah Bawipa nih umpi ko hna seh ti ka chim ka duh. Cun tuchun ni ah kai lawm tukmi cu ka nu le ka pa tuchun ni tiang ah nu le pa tiah kawh khawh awk in Pathian nih thluachuah hna le dam tein kan sinah a kan umpi peng caah hin Bawipa min ka thangṭhat. Fanu fapa tuchun ni ah a dammi hi pa pathum le nu pali an si i an fale chungah hin pa pahnih le pa pahnih chungkhar le fanu pathum chungkhar hi zuat ah kan um i Kawlram ah an kan farnu pakhat le kan naupa pakhat chungkhar i Kawlram ah khuasa mi an si i Pathian thluachuah kan relnak ah tuchun ni ah tiang ah hin ka pa nih a kan ṭhut dirpi nak tuchun ni tiang ah hin ningzak lo tein mi hmai ah a rak kan ṭhihruainak cung zong ka pa cung zong lawmhnak ka chim i cu ka pa a hruaitu Pathian cung lila zong lawmhnak um ko seh ti chim ka duh. Cun ka vang kal thluahmah ko lai rang rang dong ka kal lai mu ka theihthiam ko zeikhom seh law tuchun ni ah hin Pathian nih a kan umpinak a kan hnemhnak ah khuaruahhar cem tiah ka ruahmi pakhat cu Malaysia kan um lio ah tampi nan thei lai kan mitthli hnawt cawk loin a rak tlakmi kan fanu te mi kut tuar in thihnak fak khun i a tuar a rak kan liam tak ni caan te kha philh awk ṭha lo mi si. Khakha Malaysia ah kan um chungah cun mi zeipaoh nih dawtu nih ai kan hnem tikah mah hngal lo bantuk kan um tikah lu to thei lo kan um tikah khin lungfah awk taktak khi kan theih tlung kan thei lo ti awk si. Sihmanhsehlaw zuat kan phak tikah cun kanmah chungkhar lawng kan um cang. Cu nih a phurh cangmi cu lunglennak nih nehhnu khirh nehhnu mitthlam cuannak nih khirh tikah kan lungfah le sual kan i phawt i za cang. Kei cu tum te ngai ning deuh rih. Anu hi chiat ni ṭhat ni ah Christmas ni kum thar ni thawhṭhan ni le mi mi lawmhnak ni poah a chuak kho ti lo. Cutluk cun kan buai i zeitik hme kan nun kan siam remh khawh ṭhan lai ti khi kan ruat bak. Sihmanhsehlaw a nungmi kan Pathian cu a kan phil lo. Cucu khuaruahhar tuk simi cu anu nih Bawi Khum Lian a min ka sak hi Bawi Khum Lian i thlanga a si tiang hin a nau puai a thei lo a chung a nau um te thei bak lo cu punghman tein nu nih nan theih punghman nan theihmi thlat thlat thin nan neihmi nu zei ti la thi kha nei peng ve cu natein a fil mi te cu um peng e khati um tikah a zei khom siah i pe ko si kan vai piah tikah cun zeidah cang ti ahcun nau na pawi aw cu ahcun kan pi alai zan ah hin ka mang ah hin ka mang bak ah ka hmuhmi cu nau pawi fa nei fapa sale amin ah Bawi Kilian kai sak ka mang ah le zingka kan tho le kan nu cu ka chimh le a zum awk zong zum lo caw le kan va kal le a taktak in kan thi an thi ṭhiat le nau na pawi thlanga si cang pa si an ti ka khru bakhar tuk le an timi cu March thla ni hlei riat ah na neih lai na neih ding si sinain na neih lo si ahcun mat ni 21 ah kan in neihter te lai na ra lai in ti a ruak ka thei lo takhan kan lawi ko kan lawi i kan lawi pa ka lungfim mi cu eh ceupinu mat ni hlei riat na nei lai lo ni 21 na neih te lai ti kha ka thinlung ah a ra cang a ruang cu daily kha kan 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 fanu te kha minung sinak in mat ni 21 ah a thi tiah kan pom mat ni 20 zan a tlau tikah 21 ah a thi a kan kaltak ti khan kan pom mi si Kha tikah khan ni 18 i neih ding an kan ti i a neih lo ding in na neih lo si ahcun ni 21 tiah an kan ti tikah khan ka thinlung a rami cu ka fanu te kha khi ṭha tein zawtnak te nupa tuamhlawm a thimi si lo phungning te thimi si lo sar thi mi kutuar thi caah hin Ceupinu phungning tein sining tein na nei ai lo ee doctor te na neihter chom in na neih te lai mah hi kan fanu a thimi ca hmelchunhnak Pathian a kan pek te lai timi ka rak chimh ka rak ka rak chimh cangmi si. A taktak bantuk tein a hung pha tikah cun ni 18 tling le kan va kal le a nei ti lo. Le ni 21 ah cun kan va kal le ni 21 zing in kan kal i si an pek i zanlei nazi paruk le second 11 ah dam tein a hrin. Cu bak ah ka thinlung chuak mi cu aw Bawipa va ṭha hringhran dah. Cu hlan vialte kum hnih chung mitthli he mas ni 21 kan hmanmi kha Bawi Khum Lian birthday kan hman cang cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khuaruahhar hi kan Pathian ca cun a har lo natein kan nih kan rak kan rak ruah phak bia lo bia ka si. A taktak ti ahcun ngaihchiatnak ni ah kan hman peng zungzal mi kha lunglawmhnak nih a kan thlenpiak. Cu tikah cun ka Pathian cu a nungmi Pathian a si. Bawi vialte bawi bik, siangpahrang vialte siangpahrang a si ti philh lonak ca dingah Bawi Khum Lian tiah Bawi Kil Lian ti hmanh kai kai lung si lo le Bawi Khum Lian tiah keimah nih min ka sak mi si. Cu tluk cun Pathian nih lam a kan hruainak kan ruah tikah hin cu vialte kha Ta lung a chuah hnu ceu lung hna hin Pathian dawtnak kan van thei. Cucun cu hnu ceu cun Pathian dawtnak nifatin te kan tonmi hi kan rel kan rel ceu ceu ka si. Kan khuasaknak thintuknak vialte khurkhua kan ruah tikah hin kanmah nih kan relmi ṭha zungzal lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Ka khuaruah har tuk. Zeizong te hi kanmah nih kan tinhmi leng peng thluachuah a kan petu kan Pathian si tikah hin Pathian sin hin a zaam kho kan si lo ti hi kan fian tuk tikah hin kan si khawh tuk tein kan ti khawh tuk tein Bawipa hmai ah amah thangṭhatnak caah kan neihmi ve te hin Bawipa sunparnak pe ve ko si ti hi tusun ni ah thawhṭhan ah lunglawmhnak ti rawl hrawm ve ding in phaisa zeimawzat te nan sinah kan thawm te bak ka si ko. Kan tu khawm si ka ti ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa vial kan comi cu a ngan hringhran a ngan hringhran. Hmailei zong ah kan philh hlah u, kan cah thla kan campiak peng ko u. Chim duhmi tampi um. Ka chim sian a tam tuk ko lai, caan ka lak tuk lai caah si ko seh. Ceupi caah, ceupi te le a sung puai caah kan lawmhpitu member dihlak nan dihlak cung lawmhnak kan chim cawk lo kan nei. Khrihfabu min aiawh in lawmhnak phaisa chawlva tampi lawmhpinak nih kan pek. Nan chawlva dih le nan caan vialte nan zeizong dih in kan chungkhar caah nan thabatnak vialte hi Bawipa nih a let za in thluachuah za he lam in hruai ko hna seh ti te kha ka chim duhmi seh law lunglawmhnak zuzet kan chim zongah a dong hle lo caah kan i lawm tuk ti tu kha kan theihpi ko u tiah lunglawmhnak chim buin ka bia ka donghter tampi kai lawm.